tõesti , ükskord see punase tehas ka järgida . No eks meil siin on veel mitut muud ressurssi , mis nad taga ajavad peale see , ega see nafta võib-olla noh , ma alguses mõtlesin , et vahepeal , et seda võib-olla oligi vaja välja pumbata sealt . no praegu selle peal me elame . et saaks tast lahti noh , muidu see on nagu kõhugaas seal võibki maakeral teha , et või milleks seda vaja läheb . me praegu elame . et see teeb ju . aga see saab ükskord , muna saab pärast maa punast . no siis peab hakkama mõistlikult asjadega tegelema noh , ega  aga noh , ega see orjapidamine siis sellepärast ära ei lõppe , see enne naftat oli siin orjapidamine , ega ta jääb peale naftat ka püsima , kui me siin korda ei tee . kaua selle muna peal , mis see on , tegelikult on see selles kuradi ja selles süsteemis , mis me oleme , väike , see on väike , palju suurem , midagi ei tule muud  no aga miks nad võtavad vähem targemate kui minu ideid ju kuulda , see ei ole ju tark nendest . see , kes neid kõige targemaid teab , aga praegu ilmselt . kui sa kõige targem , siis sa saad Nobeli preemia . no kas sa need kõige targemad neid on , kes seal . eks seal on tarku kindlasti . aga kui paljud nendest olid niisuguse ideedega välja , mis mul on , nende ideed on minu ideed on päris tillukesed enamus nagu . Nad on küll suured paljudes näiteks saavutustes , et mis ta siin saab kasutada mingid , ma ei tea , keegi tegi mingisuguse niiduki või mis iganes . või siin nüüd koolis kõik saavad aru paremini , kuidas see oleks varem või hiljem üht või teistpidi tulnud enamus tarkused , aga . aga midagi , mida saaks kasutada , mis inimese . eile sa vist arvasid , et sa oled üks mingisugune kuradi arvaja , et see oli suur saadik , et see arvaja kogeda . Nad vajavad mul suu kinni . ei noh , seal on lapsed võivad neile ajaloo inimesel küsida ju niisuguseid asju . Läkski ajaloo ja selle õpetajaks . ei saa aastal midagi . asjades õpetati . tegelikult oli suur seal . ma ei tea , kus . et noh , ta oli lõpetanud ülikooli ajaloo . enne kui ammu emast on rääkinud . aga üks kuradi kuri küsimus oli , lapsed küsisid , et noh , nad läksid , noh , natukene seda . Need lapsed olid noh , niimoodi , läksid natukene üle käte läksid . no nii . et kuidas kätte sai . aga see ajaloo õpetaja , noh , see varem , varem veel .
Hayır, o kadar. Elma değil mi? Yok, sen bilirsin. Agus vaatii ja nüüd saab veel ära asja jääda. Et see on ilmi, ei tohi ilmi. Sa küüte selle õpetajale või? Jah. Ja üldse mul suu kinni. Täna hommikul oli. Ja ma ei tea, mis kurad nii asja saab ilmi. Kuule, see suitsetatud broileri liha on kindlasti turvalisem kui see sink on, jah? Ma võtan siit kindu, ma võtan need broilerid siit küljest ära. Ära mulle kogudi 50 lihast. Selle liha suitsetamine ise, see on päris rikas asi. Sest see liha suitsetamine ise teeb seda asja turvalisemaks, aga kui ta veel on kalkun ka, ma arvan, et see on veel turvalisem kui sink, sest ma pole nii kindel, millest see sinki teha. Siin on halopeeniaid lausa peal, ma olen neid tahtnud saada. Oish, see raks on kõva ainult. Sellega saab täitsa süüa. Ma olen nukas. Jah, ma kutsin, et puss noor. See on tegelikult. Ei, mul on see, on väga hea puss. See toimub. Kas sul on veel võimdab tääk? Väitsa välja. Meil peab siin olema, siin käivad kobistamas ukse taga. Ma ei tea, mis kobistab ukse. Ükskord ma läisin ühele. Tuli kobistama, läks kaks pöhima. Läksin poist tahad. Ma löön sulle näis seina, kui see kinni. Ja võtta, ma ei leidi. Ei. See tõmbas, et vist... See ots on kõve. Võisid küll liia. Ei. Ma mitte sisse ei löö. Jah, vahest on vaja natukene vibutada. Aga poiss ei tule enam rääkima ka mitte kunagi. Aga ei vahest nii lõnud, jah. Petrovitsi on seal ulbe. Ja nüüd ei lubata ju enam päris nugadega varsti vehke tegema. Tuli siia ukse taha köögima täiesti. Tähtsiga midagi. Mida sa köid? Ma elan ka siin, ma saan magada raske. Otsi palju, aga ma, noh, meelega palju meelega. Jah. Ja kurad, meil on säinud, eks, ots kõrval, eks. Ja peale seda ei ole enam kunagi käinud, eks. Ei, jah, mõistida. Ma teen, et seda mõistida. Aga sellele pätile, kes siin käis, see oli kõik ainete arve. Ma mõtlesin, et peaga ikkagi oleks pidanud võibolla kõrvati tormama tolle kahekesi peale, aga samas, et kõrvatele, kui ta ikka ainete oli pärast tekstud. Kõrvata sa mõtled? Ta oli pärast peksis seal mingit veetse, pensujaama peksis mingi toolid mingise asjadega. No ta oli nagu täitsa, kui ta peksab juba esemeid tänakul, no siis ei ole inimesel, kui ta on midagi. See on mõtletud, et seal on linna. Vaat siin üleval elab üks jürka väike. See mulle käib väike. Kas see, aga ma nägin, kus kui oli telefon oli siin, kus see leigu pannas. Ane? Ja telefon oli seal maha kukkul. Pulu oli, noh, umbes saadu minu kui sinu kui telefoni. Ma vaatasin, noh, aga on purust kukkutada. Et noh, äkki on aku sees või midagi, noh. Ei, see oli ka tõgi ja ma ei jõuda seda korja, kui minu kui. Ma ei tea, rahakontele järele, mõttes mina. Ta siit kuskil üle võtada. Jõrka, ta nii väike jõrka. Mina sinu vastu ei tea. Minu ei, ma ei oska. Seal, kus see leivad, seal oli telefon, aga poluks kukkud. Ma näin, et no mu kõik oli, kui seal ei jõud enam. Aga leidi, et ei, ühtipidi on hea, et see ühiskond on arenenud turvalisemaks, aga teistpidi on halb, et nende turvaliste keskel on igamine mõnik jagus ja kes on ülbemaks läinud. Siin on, noh, see rammu öelnud, siin praegu elab meie. See on täielik katastroof. Huvitav, kuidas ta Norra standardite järgi välja näeb? See, kui standardi need vennad tuleksid sisse,
no juba see , et tegelikult nad sunnivad inimesi olema väikeses ruumis üheskoos , nagu tegelikult ei saa kaks inimest ei saa kasvada eraldi , inimestel on vaja oma kodu lõpuks ka vaata ja sul ei saa kodutunnet kunagi tekkida , kui sa üksi ei ela oma majas . see on võimatu . ei noh , mitte et see korter oleks kodu , aga ta saaks kodutunde tekitada . kodutunne on siin telekas . siis paned telekast juurde kodutunnet , kui väheks jääb , küll ta tuleb . kodutunne tuleb . vot kus on targad , et paned inimesed sinna karpidesse , lased kodutunnet telekast sutsuda . ei no ütle veel , et ei ole targad noh . ja nende ja see on ka positiivne , sest et ega noh , et hea inimene on see , kes teise üle head tunneb , kui tal hästi läheb ja eks siis see on niisugune , see on ka hea märk , et kui üks on saadetud populaarselt . meil on telekas mängib see , ehitas endale maja , see kodutunne tüdruk ise elab sees . kodutunne . seal , mul oli , see oli üllatus , et ta üldse pidi korteri , sa ju väga pikka aega ära sööd . et huvitav jah  see on huvitav jah , sellest teine tüdruk , kes enne seda saadet jõudis , seda kodutunnet , see lasti lahti , kui tuleb raha nii palju , kui läheb , noh midagi . keegi neist ükskord mulle ütles küll privaatsõnumis , et mingisugused tegelased olid , need annetusrahad ei läinud mitte inimestele , vaid need liberdelt terraselt , et nad ei saanud mitte tuhkugi . jah , siis nad said ju , võtsid endale , siis ta vaatas , kust võtta natukene  ei no see peab olema ette määratud , kui keegi tahab sulle anda , sa määrad ära , kui annetate meie saatele , aga kui tahad saatejuhile anda , siis määra ära , mis osa sa talle 5% tippi või 50 eurot talle , mis iganes . sa pead seda kinni , no enda , aga praegu ei olegi nad võimalust tehtud niimoodi , seda on võib-olla , ma ei tea , mille pärast ta võttis . see tüdruk oli veel , praegu teeb ikka saatejuttu , asjaga . kodutunne ehitas talle maja ja ise elab sees  aa , no see pika töö peale siis või ? ei , ma ei tea , lõpuks see oli , see on ikka hoopis midagi . no tal on ka kaks , kolm rasku , tegid selle kodutunnet , see on ilus , noh , mis siin , niisugune tore rasv , niisugust asja ei tohiks teha  ei noh , seda peab vaatama , kui ta head saadet teeb , eks ta endal ikka kümne maja pealt võiks endale küll juba hakata varsti looma , nii et enne 20-ndat oleks endal ka olemas . ei , no mitte nii palju , aga seal peab olema lihtsalt võimalused inimesed talle ka annetama , et ta saaks oma saadet edasi teha , noh . ja võib-olla oli . no midagi niimoodi vaata , aga eks ta sai palka võib-olla niigi või . aga ikka jääb niisugune halb värk jääb juurde , kui ta teed seda saadet , sa võid nii hästi teha , kui sa hästi on kõigil inimestel . aga kui sa saad endale maja pesta lasta ilma tasuta , noh . mina tahaks üldse nii teha , et kõik ressurss , mis olemas on , tuleb mulle ja siis ma jagan selle . ta peakski nii olema kõik ju . see saade ongi selle põhimõttega , et ilma , et tuleb , noh , see reklaamid , tulevad autod juba selle , kus tasuta saab , muretavad pesumasinad ja kuradi ehitusmaterjalid ja kõik . no nii ta peab , aga kui ta oma vajadusel , siis justkui jah . ja ei ole päris õige . seal lapsi ka , no kas nii , neli tähtsust  vot ma ei ole nii kindel selles osas . ma ei ole kindel , kumba poolt siin võtta . aga mida sa võtad endale , kui sa neid abitud aitad ? ei no salaja muidugi võtta pole viisakas . aga ta sai endale terve maja ise kuris sisse . see eelmine tüdruk läks nii kõvasti , kes ennem seda saadet . aga nüüd on teine ja see tegi maja . no samas , kui ta sai ju väga häid soodsaid tutvusi , ta aitab ehitusfirmasid , need võib-olla sponsoreerisid tal ka suure osa sellest majast . see oleks ju mõistlik . minu arust ikkagi isegi vaesed ja aitavad neid kuradi ja siis endale ehitab kuradi viimase lossi
ja need kuradi firmad toovad ju kõik tasuta. Reklaamid loovad need kuradi. No, ma mõtlengi, kuidas selle sai selle... Oma majas enamus sai firmade poolt kinni maksud, ta sai selle 10 korda odavamalt võibolla. Ja see on mõistlik. See oleks imelik mitte kasutada seda. Aga no, et ei tohi niimoodi, et keegi saab oma viimased 10 eurot ja siis sa endale paned sealt mingit kõik kallist muru selle. Kõik õnneks. Võtku, läsid on viimased pätid. Sa ei usu. Ei no, naine teeb kõik asju paremini, kui ta on pätt, siis ta on parem pätt kui mees ja kui ta on, ja kui ta on õige, siis ta on paremini õige kui kõik õigem mees, noh. Aga võibolla jääb meil meeste kord öelda, sülle mehed on küll siiramad nagu. Naistel on nii palju valiseid tärkusi vaata. Kõige naisel, abielu naisel, kõige või seitse. Ma tegelikult ei või. Miks? No sest lits on see, kes pakub seksuaalteenused, aga abi, aga naised ei pea oma abikasele seks... Ei, nii aru, ma ütlen, oma mehe lits on, et sa elu aeg, või? Ei, ei pea ju. Eest taha suu... Ei pea olema, sest ega abielu naine ei pea magama oma mehega nagu. No see on kus raabrikus. Ei, ongi saabri. Kui naisel ei sobi, vaatab mees pole kommetega, siis ta võib mehe lööda, et ma põrandal. Aga... Meie Euroopa või siin on igamust. No see on selles, meil on päästab, sest me oleme taand arenenud, aga kui me nüüd normaalseks hakkame, siis on ikka nemad, et naine ütleb mehele, kuidas. Ja siis kui mees võib-olla... Raud on maal, sa oled kurad pool kuningriigi kaudab. Kõndi. Seal pole midagi, seal tuleb areneda, sellepärast, et kui mees on taand arenguga, siis ei saa olla selle. Mainerad selle järgi, et hakkame... Kui ta kuningi kõigi kuradi, mingi kuradi jumal on seal, pole... No nendel jah, nagu nii, nendel on õigus... Aga... No jah, kui see selleks... Aga ma ikka mõtlen, kurad, miks ma nii vaene teed? Mul on kaks näit olnud, seal on sellest seadus, seal on teid maha alimed. Seal on, miks mul 15 ei võiks olla. Et midagi ei mõtle. No, miks peab, ütle mulle, mis need naised peaksid sind tahtma viiest kesi? Mis sa saad neile pakkuda viiele naisele, mida viis meest ei saa pakkuda sellele naisele? Raha! Mis raha sa saad? Okei, saad raha neile pakkuda. Okei. Aga sa arvad, et naised siis hakkavad, mis see raha neile siis nii palju annab? See on teistmoodi mõtlemi. Näiteks, kui sul on see kuradi arm on. No see on sellepärast, neil pole võimalust eriti valida ka praegu, noh. Aga nad on kõik nõud. No sellepärast muid valitud. Kolm või neid on ütleb vähem. Aga nad on kõik nõud. No jah, aga need on ikkagi mehe kahjuks on see. Osad need kokku lepped, sellepärast nad jäävad armastused ilma ajal mõtti. Armastused on lähti kõrgud. Aga... Just! Esimene näide, kõige vanem näide, see on pärnäide. Ja neid litsi, kes teised on kolm, neid, noh, mida litsi, aga see on perne, esimene, kõige vanem, napisud on, kes on esimene. Ma siis vajab küll. See on kavalsüsteem, siis mees ise ei saaks ju haldamisega hakkama. Ei, no, ta käib õhest ju, kuule, peemkeelisega põleb vaatab, no see on, aga see aremis on, ees vanem näide, see on perne. Ja kontrollib kõike, mis on, ta jääb varaks ju. No nad elavad paljud nagu ikka armsed õed ka koos ju. Ma ei tea, seda mõelda, aga seegi esimene, see on perenõi. See kontrollib, kuidas te korrad siin korras riides käite, noh. Ja kõike kontrollib see esimene. Aga kas see on kõradi virtsvitsi, see ei käi, see on ära. Need nooremad, aga need on kõik nõud. Ainu, õnna vürstil väljuda meeldi tähtsalt võivad, siis võib olla need mitu naist. Siit meie ei tea, miks nemad mitut naist vajavad, seal võib hoopis need spetsialisti olla. Ja ülejäänud rahval arvab, et nad seal tegelevad mingi pornoga, aga tegelikult hoopis mingi tähtsalt tööd teemad. Aga see on natuke teikult, võtta siin kolm naist. No, mis see tava inimesi, kolm naist vaja? No, nii sama keppi jaoks ei võta keegi.
see on juba kindel, et mingi projektiga tegelevad. Muidu oleks 200 inimest toidad, mis on neist tühja toidad? No? Ta nii rikas, ta võib teist võtta. Jaa, aga see oligi, nad pidid mingi kasulikult võtta. Sa võtad vaartada või? No kui vaja on, siis see võtaks küll. Võtaks, kui raha siis võtta. Aga raha peaks ka olema selles mõttes. Ta veel toitma ka teist. Ma ainult selles mõttes mõtlesingi, ka ma ilma rahat ei mõtla. Minu ka ei ole. Muidugi. Ma et siis saaks mingit maailma parandada, vaata 200 inimest, keda saad usaldada kindlasti. Mingi ürst või kui näed, mis ta oli, ta tõuge. No ta veel näha küll. See parandada naist või tohi. See mõttel mingi probleem. Aga magataks ikka jah, ühe küll. Eesti Vabariigi peame mingi, üks juba katsus putti. No seda tegelikult ei tea, et see katsus. Tõrselt. Aga see räägiti, et Mis seal sõgamine juba läheb, siis tervitaks midagi muud. Aga tüdruk tabas ära, Eesti peaministri. No selles oli Vene spioon, kes läks sinna meelega ja asjad tehti selliselt, et pärast saaks tema vastu rääkida niisuguseid asju. Siin ei ole ju midagi keerulist, kui ma olen elementaarne skeem. Juhuslikult oli ainukene... No mõtle reaalselt, juhuslik ainukene põhi päris sõber, kes see naisel kaasas oli ajakirjanik. No mis kui kokku sattumus see niukka on? Oli küll ajakirjanik oli tema sõber. Mis sa tahad öelda üksigi? Eesti Vabariigi peaministri... Selle naise... Liigub üksi. Selle naise sõber oli ajakirjanik ainukene, kelle mida selle peol oli. Ja no kurad, kümme ei kõrde ihu kaitse see kõik, kuidas ta riigi siini ja arvad, et üksi peal kokku jää ihu kaitse see kõik. See oli planeeritud kõik. Lihtsalt oli juhkene kokku sattunud, kus on käsit, siis on tulemi paali. Tal on ju naine kodus olemas, ma rõjaks, ega ta ei hakka mingi teisele naisele külge jäänud. Noh, oli. Aga ei ole neil ära võdagi, keda võtku. Siis ta polegi taht teist naist kunagi puutada ja ta ei teinud ka seda. Ta ei pärgust mõnes, selle pärast on lõudnud. Mille pärast? Lärnas oli läinud komisem ja aga need mingi õige asja eest läks välja nagu siis, jah? Kui õige pärast tõmades, need poisid seal ka ikka nemad tulevad peame niis asti kohe lõudnud, ongi lõudnud. No on üks, ta peaks nüüd on raha ja tutvus on, ta peaks nüüd kutid üles otsime ja korra maie panema. Võib-olla on teinud, aga mis see on? Meil on anna, no või anna, hea kohe, oma luul on. Ja aga see on ju selge, vaata ka, me teame, kes ratas ennem oli.
ja kes ta nüüd on ja ta pole ju muutunud nagu, ta on lihtsalt muutunud pigem rohkem selleks, kes ta on. Aga ta pole ju mingisugune nükkene patriootik eestlane, kes mingi Eesti asju ajaks, noh, tema on rohkem ärimees nagu. Ja ja nükkene ja nükkene, noh, nüüd ta on juba natuke noh, noh, nüüd ta on nagu täiskasvanud algus, nüüd ta nagu noh, seal isa ka Riigikogust. Aga ikka tema jah, ei ole nükkene mingisugune Eestimaa metsade ja liitude kaitsja. Tead, kui sa peab, ta peab kõigil arvestada, see ei ole, et nüüd tuleb üks kuradi, siis kuradi. Ei, no muidugi, et seda on. Ta tuleb, et ma taad, ta peab kõigil arvestada, ta on kriisidest. Ta peab siit arvestada. Aga ta, jah, aga ta ikkagi peab arvestama, ta peab töötama Keskerakonna jaoks, kes ütleb talle, kuidas ta töötama peab. Praegu ta vist selle Keskerakonna jõulja, aga ta on riigil, Keskerakonna. Ega ta siis riigilt ei küsi nõu, kuidas ta olema peab. Keskerakond ütleb talle, kuidas ta olema peab. Mis arvab, kummaga ta rohkem tihedamalt suhtud on Keskerakonna või riigiga? Ta ikka Keskerakonna, ta on Keskerakonna kurde. Need põhimõtted, mis ta on lubanud, need peab, noh... No näed, ta peab need Keskerakonna täitma, mitte ei pea riigil täitma, noh. Aiga nagu nii, et see on igas peidetud ja peitmatud igasugused asju, need. Ja see uus Keskerakonna on ka muidugi, see on nagu ta on. Vahepeal kui läksime kahest peaaegu, üks proovis hakkad ühtepidi mõtlema, teine teistpidi, aga Junnas sai vasti aru, et ei ole siin minna eraldi kuskile, et muidu võetakse juhtse vaipi algalt ära. Tallinna tänavaid tõnnet. Aga on, täna on nimelt tõnd, ma tean küll, see on äkki. No seal on pikki jalg igast. Jah, igasugus. Tavisel on jalg vaja, väike jalg. Aga see jala asi, see pole ime, et ta ikka ellu jäi. See on hea, väga hea. Me panime seal palved hakkama ka, et ega seal täitsa hirmul juba olime vahepeal hetkeks, seal hakkab ära minema nagu. Sest mõtle, noh, seal on niukene punt, niukseid saadusi ja tarkusi ja asju, mida on vaja kätte inimestele eestlastele anda. No eks nad kriimustasid mingi viirusega teda, noh. Viirus oli, kus see... See, kui paned väikse kripsu jala peale, seal põrrega ei rohkem vaja. Ja ta ju ei roninud kuski prügimägede mingisuguse traata aia otsad. Juhu, kui see, ta oli peaminister. Aga jah, nad võibolla ei arvetad nii, et meditsiini abi saab ta nii kiiresti rõõm. Tippude käest sai ikka kiiresti rõõm. Aga eks ta loodetavasti võttis seda isiklikult ka ja ta võtab veel need kutid ette sellega, et ta paneb kõik meelega kirja ja paika ja need kunagi veel leitakse need asjad rühm. Ega ta pole veel kadum. Muidugi mitte. Ta kas ta elab nii kõrgele. No ta, ma arvan, et see info, mis tast pärast kunagi maha jääb, see saab päris võimas olema. No mida kauem ta elus on, seda kasulikum on päätidele. Kui mis ilmas mõtlete? Jaa. Tema elu, sest eks arvatavad taimer on niimoodi pantud, et nii kui ta peaks ära minema, et siis tulevad need lagedale need asjad. Kui ausud, noh, ma ei tea, kas see politik nii, noh, aga ta, vaata, ma olen näinud siin telekus, kui otse ülekas küsitas. Ta oskab juba ennem rääkida, kui keegi küsib. Jah, ta ütles. See oli see. Vahetan nii, et seal viigi sulle kolm küsimust, hiljem tuleb asi, mis ta juba ära ütles enne. Ta juba ennem rääkida, mis sa tahad? Ei ole tarvist mõelda. Eks ta võtab selle põhiolukorra ja kohe surub sinna teemise. No, et kas see on see teema, noh? Me ei saa siin küsida, ka hulskeem välja mõelda 5-6 küsimusega seal oma arustel. Ma olen siin rääkida.
sa tead, kes ta esimene naine oli. Esimest näist, ma see põhinaine oli ikka korralik temal, kes ta üles ehitas. Ja, see, kes ta nüüd poliitika tipus oli. See läks selle No juuda ikka natuke üle piiri, siis sa läks Edgar seal. Ta liistus seal keegi põlve peal võibolla liiga palju või? Mine sa tea, mida seal võis nükkest asja, mis temal olla küll? Ma ei tea. Mulle ei tule nimi meeldi. Sa ei ole vaata päris nüüd piibli tõdede järgi ja see sävisere. Sellepärast võis ta natuke naise petmise asjaga välja vihastada küll naistra. Ma ei tea, juba riige kuulad. Ta ei Oma asja, isa asja jää. Mis asja taasi sa ajab? Ma küll ajaks. Saavi selle põhjad. No. Saavi selle nii No jah. Paks ka. Ärge minu tehti. Ei te müusid ka ennud. Mina olen mina ja no õige. No, jah, aga võiks ikka võtta oma isa väärtuse ja julguse kokku. Ja... Sama jund on ka. Aga ei ta perega käib läbi küll, mingit pilte nägin seal internetis. Ma ei tea, kas ta on kõik. Kuule oota, kas see bensu jaam, mis siin ligidel on? Kus siin on ligidel siit edasi minna, puhast käes tuleb bensu jaam? Sinna mitte linna poole või teisele poole? Mitte sinna poole ja sinna poole? Ja jah, on jah. Ma mõtlesin nendel, ma käin korra jalutan sinna. Ja, jah, võibolla saab mingi peruk, Interneti saab. Aga nii kuradi kõiki korda, seal tavasti kõik täiselt peruk. Kõrda, ka sisse ka. Mul see võõras ema ka seal bensu jaamas liiules rõhku. Ei ole hea valkus. Ja saad ei viski sellega, et sulle pole liiga või elust või tohiks kohd. No suvist sa saab kõike. Kõige Aga saad ei viski sellega, et sulle pole liiga või tohle elust. Mina lähen sinne, kui sinna olen, ma ei lähe rõndama seda. Aga mida tea siin? Tuleb juba sinna. Aga muidu on siis luugis. Siis ei lähe rõndama. Ma ei tea, mis teha. No, siis ei lähe rõndama. Siis ei lähe rõndama. Vaatab, mis tägu ei ole. Aga teid ei ole võibolla. Aga muidu on luulist. Ma ei tea, kui kõige.